Hey guys, Andy Quinche, and we're back with a new video, and that is me reacting to all the Thai trailers that you guys recommended. So I put a post on Patreon asking for recommendations for the next Thai show. I said I will pick one from the trailers. So I'll react. I've got 23. I'm going to react to all of them, and then I will pick one at the end to watch. And then I'm going to put a poll up for the remaining ones for you guys to pick on a Patreon poll, and then we'll react to that one as well. So we're doing two Thai shows. How it's going to work is I'm probably just going to rate them all. I've got a quick tier list with all the 23 on it. I'm just going to give the first impressions, plonk them in A thing, and anything in the S or A, or potentially S or A tier. I'm not going to look too hard into it. Basically, any trailer I like, I just think it's a fun way. One way it gives a random chance for one of the shows to win because that's not really based off popularity because I don't know which is popular. I guess I have a rough idea like what's popular, but I just will if I can go off what trailer I know because the most popular will win the poll most likely. So yeah. And plus, it's just nice to pick something I want to watch based off the trailers. Like I say, trailers are really hard. If they're anything like anime trailers are renownedly dreadful. They are never good. They never give you an idea of what the series is like. It really just gives you nothing. Hopefully, the trailers for this might be a bit better, and I can get like a rough estimate. But yeah, I thought it'd just be fun. Plus, get to see all the different vibes. Maybe recognise now. I've watched a few Thai dramas now. I can probably recognise maybe a few of the actors. And I'll be like, woo. Yeah, I don't know what other to say. I look forward to just reacting to them. I think it's going to be a little fun video. I upload to Patreon, probably YouTube as well. And yeah, hope you guys enjoy. And let's with this. If any of them have play, I don't like it. Just feels it in its play. I don't know why, but I've not watched any of these yet. Yeah, we'll jump into the next one. This free will be free. We'll jump into it. 3, 2, 1, play. Did he all just like start off with very dramatic starts? I guess it's catchy attention. เพื่อนพี่สนใจน้องอ่ะน้องคิดเท่าไหร่เหรอโทษนะคิดว่าผู้หญิงเขาซื้อได้ด้วยเงินเหรอ20,000เพื่อนคนไหนอะดีโอคืนนี้มีแขกคนพิเศษ มึงมีดีอะไรนะมึงก็งัดออกมาให้หมด Fucking hell, that was a deep voice. จะมีหน้ามาสอนคนอื่นอีกตัวเองก็ขายตัวแรกตังค์ มึงปากมาขนาดนี้เนี่ยนะเป็นลูกไม่ว่าจะเรื่อง Matthew, there's Matthew's storyline thrown in. ต้องเป็น แล้วมึงไปทำอะไรให้มันอะทำไมมันต้องมาไล่มึงด้วยอะรักพี่ไหมแค่นี้เลยนะถึงจะต้องไล่ฆ่ากันเลยเหรอวะ Yes, they are savage. ตามล่ามันให้เจอแล้วฆ่ามันซะแล้วมึงเอาศพกลับมาให้กูดู แล้วมึงมาเกี่ยวอะไรด้วยอะ ก็เข้าไปฉี่เฉยอ่ะเห็นเขามีเรื่องกันก็เลยเข้าไปช่วยอ่ะยังไงเราก็ต้องหนีก่อนมึงกลับไปไม่ได้ Looks a bit got a not me sort of situation. ไอการตอแหลเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิงนะเว้ยไม่งั้นมันอยู่บนโลกที่มีแต่ผู้ชายแบบนี้ไม่ได้หรอก มึงคิดถึงใจกูบ้างดิคนที่กูรักที่สุดในชีวิตตายนะเว้ยมึงจะให้กูอยู่เฉยๆเหรออยากได้ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายเหรอฮะมันเกย์ปะเนี่ย จริงๆแล้วมึงชอบผู้หญิงผู้ชาย ทำไมกูต้องเลือกด้วยวะ คนอย่างมึงน่าสนใจเนาะ จะไม่สนใจที่จะลองละ I guess it's gonna be like a first love triangle type thing. Love triangles could work. เบาๆหน่อยได้ป่ะมึงอ่ะไม่ใช่ซ่องต้องแรกขนาดนั้นก็ได้มั้ง Ooh, the dance. Oh, is he? Is he who I think it was? The uncle from Kid Porsche. Okay. A girl like me would survive. Okay, so we've got a sort of love triangle situation. I first like one of my female, a female lead in the main characters was pretty cool.
yeah, that seems like that could be a complicated relationship. Then you got all the mafia stuff online. Again, you got a lot going on. I think I'm going to put it a bit lower at the first impressions, just because I sort of already watched Kim Porsche. So this isn't like how good the trailer is. It's based on first impression and how much I'm going to want to watch it based off the trailer. Because I've already watched Not Me and Kim Porsche. It's lower down than, say, He's Coming to Me. I'll show you the list at the end. He's coming to me to want to watch because I sort of watched already things a bit similar, whereas the Ghost storyline seems to intrigue me a bit more. So, not saying it's bad per se when you see the tier list at the end. It's more like how much I want to watch it based off the trailers and like personal experiences. Because I watched Not Me and Kim Porsche now, Mafia storylines have gone down a little bit for the next thing I want to watch because there seems to be quite a lot of variety in the Thai dramas. So I definitely want to experience different things. So yeah, no, enjoyable trailer though. I like it. It seems interesting. It seems very chaotic. I give it that. It looks like there's a lot going to be going on. I could break my going at the end of the day. I could pick another Mafia show because the trailer was so banging, but we'll see. Bye. I've seen this recommended quite a lot. I for one believe in it. I'm not a big fan of marriage myself. I don't think I'd get married. I'm afraid it's what it's like. This is me. And this. Okay. It's very dramatically shot. Something's going to go wrong. What goes wrong? There's something comical is going to happen. But truth is, yeah, not what everyone thought. Huh. That was awesome, man. คืนไหนที่มึงมากูขายได้เยอะเลยว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อไว้เข้าหลังดีกว่าพี่เจพรุ่งนี้วันศุกร์อะวันศุกร์แล้วไงห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหรียญเด็ดขาดวันนี้จะมีพาร์ทเนอร์บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะได้สิครับเฮียผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้างทำไมวะสวัสดีค่ะคุณเหรียญ เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิคุณหนูเกื้อเกียรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ Oh, so he's a bad boy disguised as a good boy. หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วนนี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับมันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันงั้นก็ถอนมั่นกันไปเลยตอบตรงๆเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตานี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับตุ๊กตาแอนนาเบลกูไม่อยากจะเฮียแล้วว่า Isn't that haunted? ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่าดูดิแหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ยกูได้ถอดแน่ยังไงกูว่าจะถอนมั่นหรือว่าการที่เฮียไม่แสดงความรักกับเราก็เพราะว่าเฮียไม่ได้รักเราไงเฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดงกูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกันแต่กูไม่เคยเห็นมึงเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะหนูเกื้อก็อยากถอนมั่นกับกูแล้วมึงอยากถอนมั่นปะล่ะยังไงกูก็ไม่ถอนมั่นกับหนูเกื้ออยู่แล้วเฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วยเฮียจะบ้าเหรอ So far, music in the trailers are banging. เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องหนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนมั่นไม่ได้เฮียไม่ออกไปหรอกถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮียเฮียต้องการอะไรจากกูวะกูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆที่เนี่ยเป็นแค่บ้านชั่วคราวจะทำตัว What is going on? กูต้องรู้ให้ได้ So they get engaged. กูไม่ยอม Break it off. คนดีตลอดไปหรอกเฮียมาลองคิดดูเฮียยังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลยแค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้วตกลงเป็นไม่เป็นไอ้เกื้อจะเคิร์ไม่ได้นะเว้ย That was a pretty weak trailer, I've got to admit. I'll probably put that in C. Yeah. No, I'm guessing they don't actually know each other that well. They're meant to be getting married, and then they're not. And then there's some hiccups, but they're still got to get married, and then they're going to slowly fall in love with each other? Or is there some other, like, off-plan? Not the best of trailers. I say that was a pretty weak trailer. But no, yeah, I'll put that B. Not too sure about that one. You never know, though. It could be my favourite if I actually watch it. But hey, you guys can decide in the poll. I guess this is a good way for you guys to also decide what to vote for, because I'm going to release the poll after this video has been up for like a day. War of Why. I wonder what it could be about. Is it about No, what would it be about? Pop band? Jokes. But there's a swimming pool, so
I like his hair. I love silver hair when it's like dyed like that. I don't know why. Just jealous. นอกจอก็ต้องหวานกันด้วยเหรอคิปเปอร์หัวใจวายขึ้นมาทำไง ขอกินคำนึงชอบแย่งของคนอื่นกินน่ะ คนอื่นอะไร เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ Well, he's looking at the camera, so he's wanting to be filmed. บางทีเราก็แยกไม่ออกแล้วนะ ว่าไหนคอนเทนต์อันไหนเรื่องจริงอะพวกแกแม่งเนียนว่ะ แต่เราว่าเธอดูออกนะ ว่าจริงๆแล้วเราเป็นอะไร เขาบอกแฮชแท็กโมดอาชิติดเทรนด์อันดับ1ของประเทศแล้วเหรอครับ แล้วน้องอาชีกับน้องเฟิร์นยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าคะ Ooh, sort of sadness. กูให้มึงเข้าวงการในฐานะเมียไอ้โมสไม่ใช่ผัวตัวประกอบงี้ ถ้ามึงมีแฟนแล้วมึงมาเอากับกูทำไมวะ คอนเทนต์เหรอ มึงกลัวมึงเล่นไม่เนียนจนต้องมาหลอกให้กูรักจริงๆเลยเหรอวะ It's got so dramatic. เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าวะ So they have like a fake social media relationship, but the one falls in love. จริงอะก็ต้องเป็นตัวเองกันทั้งนั้นแหละ Seems to be it's like second love triangle type. เราพร้อมกันสองคนไม่ได้นะเว้ย กูอยากอยู่ตรงนี้อยู่นะไอ้โมส Okay, it looks like a love triangle type. They're all like famous swimmers, maybe, and they're having a relationship for social media, but you can't tell how natural it is because they do such a good job. And then he starts fucking the girl, and then the other guy has actual feelings. I'm guessing that's what I'm getting from the trailer. Seems complicated. Interesting. I don't know what to think of that one. I do not know what to think of that. That's an interesting one. I do like the main characters here, though. I'd put it there. I think for B. I don't know. Might as well tell you. I put it in B. I'm interested. The Eclipse. So we done 1, 2, 3, 4, 5. 5 out of the 23. God, this is gonna be a long video. ที่นี่ก็เป็นแค่อำเภอธรรมดาแห่งหนึ่ง It's never an ordinary town. แต่ในความธรรมดาของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมตกหลุมรัก Oh, dramatic cuts to a gun. Ooh. The guy fell in love with got the gun. ผู้ตายเป็นใครล่ะครับ ผู้ตายอายุ 31 ปี เป็นครูโรงเรียนมัธยมครับ Wait, did he actually die? ศพคือนายวิรพงษ์อินท เอ้า ร์เวียง แฟนของผู้ตาย เคสนี้พฤติการที่ตาย ไม่น่าใช่การฆ่าตัวตายครับ Well, that took a dark turn. Okay. ผมไม่ใช่คนตายอะ Got a mystery plot. What's going on in this town? Jesus Christ. Oh, that moustache though. Oh, there was definitely a man. There was a lot of death. There was one death. 2 deaths. Maybe 2. I think we saw. It's caught my eye. I want to know more. The trailer didn't really... I like that because the trailer didn't give away anything. But I want to know more. I want to know what the fuck is going on in that plot. I'm quite interested. I'm going to have to speed up what I think of them pretty quickly. So
we're going to be here all day. But I'm very interested just because I don't have a fucking clue what was going on in that trailer. It's made me intrigued. But yeah, it starts off with This Is Ordinary Time, classic. Secret crush on you. คนไหนนะพี่เหนือโต๊ะคนไหนที่เสียงกรีดดังที่สุด คนนั้นแหละครับพี่เหนือ ตกหลุมรักแบบบ้าคลั่ง I'm guessing this is more of a comedy. Okay, that's a bit creepy. ถูกชะตา Oh, classic. If you take off the glasses, you look better. หรือว่าเป็นผมลิขิตตกหลุมรักแบบเพื่อน It seems very cheesy so far. ฝันน่ะ I want seaweed. Sounds very dramatic. ไม่น่าเป็นไปได้ พี่ไม่รู้สึกแปลกเหรอ I think he's coming to me still like up there. My favourite so far. พี่ก็เป็นให้ได้นะ ขั้นต่อไปของการตกหลุมรักคือ แอบหลงรัก มึงถ่ายรูปพี่เหนือที่หล่อมากเลยอ่ะมึง คนหลงรักพี่เหนือเลยเนาะ ก็ไม่แน่นะ กูยอมจริง แข่งบัสชนะ มีคนถ่ายรูปมันไปประกวด ยังชนะอีกอ่ะ สุดปะเฮ้ย ถ้าไม่ให้พวกกูเรียกว่าพี่เหนือเนี่ยจะให้เรียกว่าอะไรคะ เมจิก ฮะ ตัวจริงดิ มองเราคนขับแย่ๆปะวะ อาจจะไม่ใช่รถพี่เมจิกก็ได้ปะ กท77 เบนซ์รุ่น C220D สีขาว ตัวท็อปติดสเกิร์ต Oh, there's a different character with the glasses. Without glasses, then. Yeah, probably is. Oh yeah, it's him there. So he's a different character. Ignore me. My first comment. มึงนี่นะอีโต๊ะแทนที่จะทำอะไรแบบเนี้ยมึงเสนอหน้าไปให้เขารู้จักกันดีกว่าปะ มึงลืมเหรอกฎของคนแอบรักไง ไม่เป็นไรนะโตะ จากนิยายที่หลายคนฟิน สู่ซีรีส์แบบเล่นใหญ่ What is going on? คือเพื่อนพี่อะอยากจ้างโต๊ะไปถ่ายรูปในงานวันเกิดน้องสาวเขาให้ ตรงนี้ผมยุ่งมากเลยอะค่ะไว้รอบหน้านะคะ คือเพื่อนพี่คนเนี้ยเขารีเควสโต๊ะมาโดยตรงเลยนะ ใครอะคะ มันชื่อไอเหนือปี 3อะ คือจริงๆแล้วผมว่างมากเลยครับพี่เทพแล้วก็ไม่มีคิวงานเลยครับ แล้วผมไปถ่ายให้ฟรีด้วยก็ได้นะ โดยผู้กำกับธนมินทร์วงศ์สกุลพัฒน์ ไม่ทำแผลอีกเดี๋ยวจะหาว่าจ้างมาแล้วไม่ดูแล Idol Factory ภูมิใจเสนอ You can definitely tell it's not done by the same people, just because it does feel more idly. If that's even a word. Oh god. แอบหลงรัก The Series I'm gonna say that was the first trailer I didn't like. I gotta give my honest opinions. I did not like that trailer. The show feels a bit too over the top, very idly. I don't know how that explains it. The comedy, I don't think the comedy will land with me at all. Like the nosebleed thing there, if that's the sort of comedy it's going for. I don't like the main character that much from the trailer. The one with the glasses. He's too childish. I don't. These are just first impressions from the trailer, but he's very childish by the looks of it. I don't really like that in characters. When he's just like, oh, that made me cringe a little bit. I didn't really like that trailer. That trailer's like very low down for me. But you can't like everything, and I'll always be honest. You know that. You know I'll never not be honest. Yeah, that was probably the worst trailer so far. I did not like that one. I could tell that was done by that. That definitely not done by GMT. That's definitely done by is it Idol Factory. No, I don't think I've ever watched anything of theirs. Yeah, I don't think that's something I would enjoy personally. Like, I don't know. Maybe I could be wrong. Like, I'm judging off a trailer, but the sort of comedy it was going for in the romance, I don't really like.
That sort of like, I don't know, it looks very over the top. Like, I don't mind over the top things, don't get me wrong, they can be good. But I've watched quite a lot of grounded. I'd say like most of the Thai dramas I've watched so far have been pretty grounded. I'd say like 1,000 Stars, Body, Not Me, they've all been pretty grounded. So people from Porsche. Yeah. No, yeah. It looks like one of those where the relationship won't move anywhere because it's about a secret crush and it's about crushing, I guess. I don't know. Maybe I'm judging it too hard, but yeah, that is not definitely not what I'm watching. Unless it wins the poll, I will. If it wins the poll, of course I will watch it. But I bet you. To be fair, I expect you like the ones I don't pay high. You'd be like, "Well, I'm gonna make a watch this if he does like it." Like I say, I'm not saying you shouldn't enjoy those. For me personally, from the trailer, I'm just going off a trailer. Like, yeah, it's hard to judge stuff by a trailer. F4 Thailand is the next one. Between us again. Oh, it's on IQ thingy as well. ไอ้บีเอากุญแจห้องมากูจะกลับห้องมึงทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกเปล่าอะแต่ตัวมึงร้อนหน้ามึงแดงแต่ถ้าไม่ไหวตามมา เคยเจอบอกว่าคนที่ทำให้หัวใจมึงเต้นแรงอะคนที่มึงไม่เคยรู้จักแต่ไม่งโคตรน่ารักอะเพอเจอว่ะพี่เด็กปีหนึ่งปีนี้หน่วยก้านดีๆงั้นเลยวะและเนื่องจากปีนี้มีคนสมัครเข้าชมรมจำนวนมากเราจึงจะมีการคัดเลือกเพื่อเข้าชมรมบนประจำที่เอ้าเมียทำไรเนี่ย ไปด้วย ถ้ากลัวก็ก่อนแน่นๆจะได้ไม่ตก พี่จะชวนพวกนั้นไปนอนแพที่กาญจนบุรีด้วยกัน แพที่กาญจนบุรีเหรอครับ เนี่ยเราเอเราบีเราซี ดูคนนั้นดิแดดจริง บีมาได้ไงเนี่ย นี่เฮียว่านพี่ชายกูเฮียน่าไอ้ตุนเพื่อน มึงอยากเล่าอะไรให้กูฟังไหม แล้วทำไมกูต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังด้วยวะ เฮียเคยได้ยินตำนานวันวาเลนไทน์ปะคู่รักคู่ไหน จูบกันใต้ตุ๊กตาบล็อกโคลี่ จะมีความรักที่ยืนยาว เครียดเหรอ ช่วงก่อนแข่งเราเป็นแบบนี้ทุกที กินเหล้ายังไม่เห็นต้องกดดันตัวเองเลย That was a rage. เพราะว่าแค่อยากซ้อมอ่ะ Swimming seems to be quite a big theme in some of these trailers so far. กูขอโทษนะ กูขอโทษนะทีม กูจะไม่หายไปไหนอีก ได้แดงอ่ะ เก็บให้เด็กน้อยอย่างไอ้ดีกับพามเล่นเถอะ ส่วนมือกูอ่ะ มันต้องเชือกป่านเท่านั้น Was there reference in the last show? They say it's a popular novel. Between us, didn't really get much from that trailer. I gotta be honest. Like, do you know, like the first one had like, do you know, like the first trailer, the He's Coming to Me, had like this little cute little montage. I didn't really get anything from that one, so I'm gonna put that. It's like Between Us. Bit of a cutie pie. Wasn't the biggest fan of that trailer. Bit of a weak trailer. But it wasn't painful to watch. Like the Secret Crush. Secret Crush. That was painful. Love is in the air. 3, 2, 1, play. I don't know what to think of that one. There wasn't much trailer really give much. Which is technically not a bad thing, but also didn't sell me.
งแลกกับอะไร อยากได้อะไรอ่ะ ก็เอาไปเลย ครั้งก่อนที่เราโดนกัดไล่เรามีเพื่อนมาด้วย I always love the transition to tone. พี่ขอเบอร์เพื่อนหน่อยดิ There's a little heart jump in his face then. แล้วน้องอ่ะ คือใคร You got my number. มีคนเอาของมาฝากไว้ให้ นี่เลย เมื่อกี้นะ มีหนุ่มหล่อขับรถหรูเนี่ย เอาดอกทานตะวันมาฝากไว้ให้น้องสกายจ้ะ น้องชื่อเรนใช่ไหมใช่ครับผมชื่อเรน ถ้าคิดจะอ่อยพี่อ่ะ ทีหลังทำให้เนียนกว่านี้นะ พี่เป็นผู้ชายบางคนแต่บางพี่น้องสามคนมีน้องชาย1 คนน้องสาว1 คน พี่เรียนจบปริญญาตรี It's fucking sound effects. ผมไม่ได้อยากรู้แต่พี่อยากบอก ผมไม่ได้อยากฟังพี่อยากบอกคนที่พี่ชอบรู้จักแล้วพี่ก็รู้จักคนที่พี่ชอบเหมือนกัน มีแฟนหรือยังครับ ไปตายแล้วเกิดใหม่แล้วค่อยมาถามผมนะ The tonal shift in the trailer always gets me. มึงงอแงอะไรอีกอะมึงจะช่วยกูใช่ปะคืองี้ กูต้องจีบคนคนหนึ่งให้ติดภายใน30 วันวะ เฮ้ยมึงฮะมันเขียนเหี้ยอะไรบนกระดานวะ มิสซิออน มิสซิออน มันอ่านว่ามิสซิออน มิสซิออน เอาเหรอ เปิ้ล ไปกินบิงซูป่ะ ร้านที่เปิ้ลชอบอ่ะ เลน เรากินมาแล้ว ก็พี่โทรบอกเรนแล้วไงว่าพี่จะมาเก็บค่าซ่อม เรนก็จ่ายมาบางส่วนแล้ว ที่พี่จับไปปิดปากพี่ทำไมอ่ะ พี่มานี่เลย เฮ้ย เลนสนิทกับพี่พายุเหรอ เลน Are they close? เราไม่ไปอ่ะเจอกันนะ ตกลงมึงลืมไปแล้วเปล่าวะว่าชอบใคร กูจะพิสูจน์ให้พี่พายุเห็น ว่ากูก็ทำได้ เลยไม่รู้เรื่องของเราใช่ไหมครับ ชัดพอไหมครับว่าพี่เนี่ยตั้งใจจะมาจีบนักสกาย คนบางคนจะได้มั่นใจไงว่าพี่บอกใครดักไปว่ามีเจ้าของแล้ว I think this one's a bit of a middle of the pack trailer again. มึงไม่ชอบพี่พายบ้างเหรอวะ พี่พายเขาใจดีนะเว้ย ไม่ หรือว่ามึงยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่นะ อย่าพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นอีก เข้าใจไหม That was creepy. What the fuck? The tonal changes in this trailer. Fucking hell. Ah. อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป I don't know about this. จริงๆง่ายใช่ไหมอย่าป่วยนะเกลียดดูแลสำหรับพี่แล้วอ่ะสกายมีค่ามากนะครับ Okay, so we seem to have 2 main couples. See, it's a weird one because it seemed very mid in the middle of the trailer. No, I hate that. Why did I use that word? But anyway, yeah, I seemed a bit average in the middle of the trailer. Then it like sort of like the end of the trailer sort of gets you because there's a lot going on. There seems to be like a little bit more of a story going on there. I'm still gonna put that like. I didn't hate it. It wasn't a bad trailer. That was alright. I put that in like, War of Why. It was above Cutie Pie. Yeah. It was an interesting trailer. Don't know how to feel about the 2 main. Like, the problem is that I need to see the chemistry of the couple to be on board. The problem is in the trailer you can't really see the chemistry. Though saying that, I really felt the chemistry of he's coming to us, so me, or that felt chemistry there. So I don't know. Maybe the trailers can put that across. My only 12%. I came across ในนิตยสารของเจ๊หอมโดยบังเอิญ
เป็นไปได้ที่คุณจะสมหวังในรักครั้งแรก พวกรายละเอียดอะเหรอ ผมลืมไปหมดแล้วแหละ แต่ที่จำได้แม่นก็คือ เลข 12% ผมกับเค้กอะบ้านเราอยู่ติดกัน Ooh, childhood neighbours. Oh, reminds me of what's that anime? Ah, fuck. Gotta love the neighbour trope. It's classic. ไปโรงเรียนก็พร้อมกัน อยู่ด้วยกันเยอะจนคิดว่าเราต่างเป็นโลกทั้งใบของกันไปแล้ว And I guess they separate at some point. อิวอยากเล่นหมากฮอสอ่ะ เค้กนัดพี่ลินไว้แล้วว่าเดี๋ยวอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเค้กเล่นด้วย พี่เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมากๆ แล้ววันหนึงไม่สำคัญเหมือนเดิมแล้วไหมอะ หมายถึงสำคัญน้อยลงอะเหรอ แต่อิวคิดว่าอิวรู้สึกแบบนั้นกับเค้กอะ แต่กูกับยูไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวนะเว้ยเอามาเป็นพูด เดี๋ยวโตขึ้นนะกูจะรอดูว่ามึงจะพูดอีกหรือเปล่าไอ้อยู่กับเพลงไม่สบายใจเหรอ อิวดูแลตัวเองได้นะ เค้กไม่ต้องยุ่งได้ไหมอะ เค้กยังสำคัญอยู่ใช่ไหมอ่ะยูถึงมีอะไรไม่บอกเลยอ่ะ แปลกเนาะ โตมาด้วยกันแท้ๆแต่พอมาโรงเรียนทำเหมือนเป็นคนแปลกหน้าทะเลาะอะไรกับมันอ่ะ ไม่ได้ทะเลาะสักหน่อย แล้วที่เดินหนีมันคืออะไร ก็รู้สักวันต้องเสียเธอไป ก็เตรียมหัวใจ เค้กจะไปอเมริกาเหรอ ในวันนี้ยังอยู่ Ooh, there we go. Gotta go to America. เค้กจะไม่อยู่กับอิวแล้วใช่ไหม ขอเวลาให้ฉัน Okay, this one's I like this trailer. หน่อยที่คอยทำตัว โอ้ยมือเปื้อนหมดแล้วไปล้างมือไปเดี๋ยวหน้าก็เปื้อนเนี่ย ขอเวลาให้เราได้ใช้คืนวันร่วมกันอีกหน่อย Looks cute. แล้วพรุ่งนี้จะปล่อยมือเธอให้ไป Oh, it's definitely going to end with a time skip and then comes back. My journey 12%. Oh, I like that trailer. That was good. Don't want to watch any more because I feel like the spoils more. But no, I like the trailer. I think it's your typical the neighbour storyline, and then one of them's moving away, America. It's always America. So I like that aspect of it. But probably potential time skip. You don't know. I know they seem adorable, so I like that one. Next trailer, Vice Versus. I've heard a lot about this one. Gets recommended quite a lot, so I'm excited to see the trailer for it. I can't remember what came high in the polls last time, but I think this was one of them. ผมเคยคิดนะว่าโลกคู่ขนานนะมันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็ในนิยายเท่านั้นแหละจนกระทั่งจมน้ำตาย Okay. Oh, you sure about that? So he didn't die. อยู่ในร่างคนอื่น Oh, okay. Fair play. In a different what? ขอต้อนรับสู่สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน สมาคมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน ไอเทสเป็นไงบ้างวะ ไม่เจอกันนานเลย กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง คำแนะนำที่ดีที่สุด An interesting plot line. So like there's like more you. That's so odd. ใจนำทาง That's Pran in it. And Pat. ไอเนี่ยชื่อไอทันเป็นเพื่อน That's Pat. กับเจ้าของร่างเนี่ยแต่ติดอยู่นิดเดียว Yeah, that's Pan. Okay, we have got them both. This is. I think I remember someone mentioning them both in it. ไอทันที่โลกโน้นอ่ะมึง
ชื่ออะไรวะ กูให้ถ่าย แจ็คปะ มั่ว งั้นก็โรส And ถ่ายเว้ย ไอ้แดง Way? Was it Way from Bad Bunny? Fuck, we've got everyone in this series. Jesus. เราสองคนเนี่ยไม่คิดกันบ้างเหรอ ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้อะมันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงหน่อย กูว่าหัวใจมึงไม่ได้ใช้งานมานานสักพักใหญ่เลยว่ะ That was Drake. นี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอะ ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอ่ะ บทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย ก็มึงเคยบอกนี่ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ว่า Okay, I like this trailer. Not just because it's got actors that I like in it, alright? I'm not that biased. It's actually quite an interesting concept. ชีวิตคนอื่นนะเว้ย แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอ มึงนั่นแหละทิ้งกู ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละกูว่าเราสองคนอะข้ามโลกมาเรียนรู้อะไรวะ Okay, that's a top 2 trailer. I like that one. That's my second favourite. Not just because of the actors, I swear. I really like that trailer. That was a good trailer. Big Man of Death there. Bam, bam. I actually read that one. Oh, it's going to be tough, you know. I don't know if I really like the first trailer. The first trailer was really good. Like, we peaked dead early on in the first trailer. Ooh, Vice versus Equal. Ooh, this is going to be a tough one. Technically, once I've done these reactions, though, if I pick another one, I don't have to watch all the trailers. I can sort of know what I want to watch. Like, I have this little list. Right, play The Gift. The students' gifts. Okay. นักเรียนในคลาสกิฟทุกคนจะได้รับอภิสิทธิ์สูงสุดในโรงเรียนแห่งนี้ แล้วนายเข้ามาได้ไงอ่ะ เด็กกิฟต์จะใช้สามอะไรก็ได้ไง และได้รับการอนุโลมด้านการแต่งกาย ฮัลโหล ได้ใช้ของดีๆทุกอย่างของห้องอื่น มันคือโลกของพวกอัจฉริยะแค่ไม่กี่สิบคนอะจะได้ทุนเรียนฟรีจนถึงมหาลัย และการสอบวัดระดับม .4 ครั้งแรกเนี่ย มันคือการสอบเพื่อคัดเลือกเด็กเข้าห้องกิฟต์ แล้วคนธรรมดาอย่างพวกเราอะจะฝืนทำไมวะ แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนธรรมดา เธอชื่อปาวาเล่ใช่ปะยินดีด้วยนะ That is Pran, isn't it? Yeah. มึงแต่คลาสนี้มันแปลกจริงนะเว้ย ยิ่งเรียนแล้วแม่งรู้สึกเหมือนอะไร Starting to recognise a few people now. ตอนนี้มึงอยู่ต่ำกว่ากูแล้วนะ ฉันไม่มีทางยอมแพ้ให้วิธีโสโครกของแกหรอก เรามีพลังไว้เพื่ออะไร ศักยภาพในตัวเราเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เราไม่ถูกทอดทิ้ง ไม่หลับมากี่วันแล้ว กูเกลียดมัน กูอยากให้มันหายไปอ่ะ หายไปตลอดกาลเลย กูไม่รู้หรอกนะว่าศักยภาพของมึงคืออะไร คนอย่างมึงอ่ะจะมีปัญญาทำอะไรได้วะ คุณจะได้ใช้ศักยภาพชี้นำคนที่ต่ำกว่าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะจัดการเด็กพวกนี้ได้ ขอให้พวกเธอทุกคนสนุกกับการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ที่เธอเป็นแบบนี้ เพราะเธอใช้ศักยภาพมากเกินไปใช่ไหม ทำแบบนั้นทำไมอะเวฟ เพื่อพิสูจน์ไงว่าเราอะไม่ว่าแพ้คนยิ่งที่อย่างพวกเธอ Okay. No. Okay, this is my favourite trailer. Well, it's got Pran in it, so so biased. But, yeah. Oh, we got the controversial one next.
Don't know why it's controversial. So what I gather from this one, I think the relationship's got a bit of toxicity in it, but it's like it's TV. If every relationship, healthy relationships don't always make the most interesting TV, if you know what I mean. Like, there's a lot of relationships that we all support that are all terrible. No, but you know what I mean. Like, depends on how the relationships develop, how bad they are, or like how well written they are, and the story and that lot to go with it. Like this unhealthy stuff that happened to in Berserk and the relationships there, but I mean I don't like the characters being together any less because the story's so well written. It goes over mental health and issues like that. There's plenty of stories, so like I said, I don't know too much about the drama. I just know this is a controversial paper. I'm like, I don't. People always give me trigger warnings. I don't personally need trigger warnings to show I've read some of the worst stuff you can read. And it's just like, as long as the story is good for me, there's a reason for doing it. I'm not a big fan of when they do it for no reason, or there's no payoff, or like the story's not well written in that regard, or you just do things for the sake of doing it. Even something like, I love Berserk, it's one of my favourite written books of all time, but I do think it goes over the top. It just goes too far in some cases where like it doesn't need to, and even the author admits that like sometimes it went a bit too far, but it doesn't stop him from making some of the best character building and writing I've ever seen in any story. If it was real life, yeah, I wouldn't ever support it, but you know, when you watch TV, I always see it's very different, like Blair and Chuck from Gossip Girl. I do, like, they are the most toxic people ever to each other, but on TV it's great to watch and you end up shipping them, versus like if it was a real couple, it'd be like, no, they go near each other. You know what I mean? So it's like, it's TV at the end of the day. That's how I see it anyway, but I know some people might see it more than that. But no, I'm interested to see what it's at least about. I think this is one of the key doorways for BL as well, back in the time. ชีวิตผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในรั้วมหาลัยแล้วทุกอย่างที่คิดไว้ก็ดีเกินคาดหรือแม้แต่กระทั่งรูเมทหล่อแบบไม่มีที่ติอ๋อแล้วผมบอกหรือยังว่าผมอะเกลียดเกย์นี่มึงรู้ยังรูเมทมึงอะเป็นเกย์ But he hates gays. But he is gay. Twist. Or is that the guy who hates gays? Hmm. จะทำให้มึงย้ายออกให้ได้กูไม่มีวันออกมึงไว้ใจคนพวกมึงหรอกนะสงครามเริ่มใน Oh, I can only see where the controversy is in this. พวกมึงนี่เหมือนผัวเมียแถวบ้านกูเดะเลยเฮ้ยพี่ผมกับมันไม่ได้เป็นไรกันเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้มึงก็ย้ายออกไปดิเพราะไม่ใช่กูที่มีปัญหาแต่เป็นมึงอะ Is that wrong? งั้นเรามาเป็นเมียกูไหมล่ะมึงปล่อยกูแต่ไทยมึงตื่นวะมึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยกูอุตส่าห์ปลุกมึงนะต่อให้กูร้องไห้แทบตายกูก็ไม่มีวันขอความช่วยเหลือจากมึงมึงจำใส่กระโหลกไว้เลยไอ้ทานกูว่ามึงย้ายไปอยู่หอนอกเถอะวะ See, it's an interesting concept for a show. I don't know. The guy doesn't like gays, and then it's just what the development of the show. See how they move as people. Sadly, people like that exist. So if the story touches on it, that's interesting to me. I'm curious where they'll take that though. ถ้ามึงตัดเรื่องที่มันเป็นเกย์ออกไปได้อะกูว่ามันก็เป็นเพื่อนที่น่าคบหาคนหนึ่งเลยนะเว้ยกูซื้อข้าวมาให้มึงด้วยอะมึงทำแบบนี้ทำไมก็เอาใจใส่คนที่เราชอบอะมันผิดเหรอวะ I wonder if he actually has a good reason. Not a good. It's not going to be a good reason, but I wonder what his reason is for hating gays. ที่กูบอกพี่สองคนนั้นว่ากูชอบมึงทำไมกูพูดจริงว่าแต่ไอ้ไทยมึงเลิกเกลียดเกย์แล้วเหรอวะเกลียดแต่กูไม่ได้เกลียดไอ้ทานจะให้เธอเป็นคนสุดท้าย Hmm. คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้
Seems that's gonna have a lot of drama. Okay, so that's the controversial bit. The main character doesn't like gays, which is an interesting angle to come from for a BL. Like, I actually quite like the angle. Like, it's like an interesting one. Obviously, he's going to have to develop. I got questions about why does he hate gays specifically? Why? Obviously, things change as he develops to like Thorn. I'm guessing with the gay character. Thorn sticks up for himself. He's like, no, I'm not leaving. You can fuck right off. So that could be a very interesting dynamic. Like, again, I see this as TV, so it's like, I don't see what the big deal is personally. I just think it's like it's a story, TV. You don't like it's not your sort of thing. Not everything has to be healthy and perfect. The more interesting stories, like I'm watching Young Roars at the moment. My most interesting character is August because while he's an absolute arsehole and prick, and everything he does is just wrong, he moves the plot forward and makes a very good story. And if he wasn't there, the show wouldn't be the same. So with this, I'm quite curious. Probably might be a bit more to the controversy than I'm looking at. I've got a very like narrow version of it from what I've been given by people. As it's controversial, but it's one of the first like BLs, I believe, or open a doorway for it. So no, I think like take away all the controversial, anything I don't know roughly about the show. I just like the premise. I think it's interesting. You've got someone who hates gays. You've got a gay character where they live together. And then he's got to develop his opinion, and then there's probably a reason why. He probably should have a good reason why, not a good reason, but just like a morally grey reason why he doesn't particularly like gays, or like what's the reasoning behind that. So I'm curious to see how they would write his character in this show. Like you could do a lot. Like it could be written really bad, or it could be written quite well. I'm quite curious on that aspect. The other main character, he seems really cool though. I love how he just sticks up for himself. He's like, fuck, I'm not the one moving out. If you got a problem, you leave. I like that. I think like he seems like quite and then he seems to be putting up with it, so it seems like maybe he's quite a patient person. So I look forward to seeing where they're going to take that story. That seems like an interesting story. It's not one of the highest. I'd say that's like up there. I'm intrigued by the trailer because it's throwing something out there that I'm not used to, especially because you're so used to. Because I like the idea, like in Bad Buddy, that there's no sort of homophobia. That they can just focus on the story and just have our characters get along. And then I do like shows where they do focus on it because it is a problem that needs to be. I like some stories, but because every story always sort of focus on that, it's like Bad Buddy is quite refreshing. Whereas with this, they've gone with the very extreme where like the main character doesn't like gays in a BL, which is quite an interesting stance for the story to take. And I'm curious where they could take that. So you got like the one extreme and the other extreme where like, there's no homophobia, and then you got the other extreme where the main character like literally is homophobic. So it's like I'm quite curious to see where. Yeah, I'm quite curious to see whether they could take that. That's an interesting story. That's interesting. Fawn type was it? We'll leave it up there. I wouldn't say like the trailer sold me too much. Obviously, I think the controversy is sort of more interesting to me, just because it makes me interested to watch it myself. There might be a bit more to the controversy, but that's all I've sort of got from it. But no, that was interesting. I like that one. I wouldn't say it's in my top 5 though of trailers we've watched so far. I definitely find Manor of JFF and The Eclipse more interesting, and my 2 favourites are coming and vice versa. They've definitely got the cake for me. Fish Upon the Sky is the next one. มันเป็นแบบนี้นี่เองแต่ไปด้วยความรัก Happy Valentine's Day นะ คุณมีความรักหัวใจ Oh, that's Tales of Five Star, isn't it? นี่แหละครับไอ้หมอกศัตรูหัวใจของผมคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ชอบมึงไม่ชอบคนเดียวกับกูทำไมวะ The sound effects are going to be strong in this one. I feel like this is going to be like a middle ground between the Secret Crush and the others.
by taking off his glasses and getting rid of his braces, I assume. They're typical. Remember that in every Disney like princess movie where they would like just make them have glasses for you and look nerdy and then transform them into a princess by just get rid of them. มึงชื่อปัทวีมึงชื่อสัตยามึงไม่ค่อยมีเพื่อนมึงมีเพื่อนเยอะจะตายยิ้มหน่อยเร็วถ้ามึงไม่พร้อมจะเปิดใจอะนะเราเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะเว้ย เราชื่อมีนนะ กูเดือน เดือน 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 อะไร กระดาษเราหมดอ่ะ นี่มันเชียร์อะไรกันครับนี่ เรานอนไม่หลับอ่ะ เกาหัวให้เราหน่อยดิ แก้มมึงก็นิ่มนะเนี่ย แต่ทำไมใจมึงแข็งจังวะ กูจะเปิดใจให้กับมึงน่านคนเดียวเท่านั้น เราชอบน่าน ชอบมานานแล้วด้วย แต่ว่าไม่เคยกล้าบอกน่านไปสักทีอะกูจะไม่ทำให้มึงชอบกูละแต่กูจะทำให้มึงรักกูให้ได้ กูต้องใส่เสื้อผ้ามึงจริงๆเหรอ มึงจะแก้ผ้าออกไปก็ได้นะ ถ้ามึงใจอะมึงรู้ไหมหมอกมึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ย ดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะมึงห้ามทิ้งกูนะ นี่ก็ล้างไม่หมด กูเขาสึกประหลาดกับมึงไงก็ไม่รู้อ่ะกูสึกใจกูเต้นเร็วตอนอยู่กับมึง มึงเคยบอกกับกูใช่ป่ะว่ามึงนั่นเป็นปลาบนฟ้าสำหรับมึงอะแต่สำหรับกูแล้วนะเว้ย มึงก็คือปลาบนฟ้าของกูเหมือน I think the trailer showed a bit too much, maybe. Pretty average trailer, I'd say. In the middle of the pack again. We are a couple now. Bit of a spoiler. What's this? โอบลมหายใจของสองเรา I think it's going to be quite a long video. Does someone set when they're older? I'm on board with that. I just like the idea of that. Or is he going to go to younger again? Oh, okay, he dies. เราฆ่าเขาเอง What? What the fuck's happening? What? ผมอยากทำทุกอย่างที่พี่ชายของผมไม่ทันได้ทำครับ นี่ของขวัญเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของพวกเรา พี่สาวเธอครูสุธิรักฆ่านักเรียนโรงเรียนนี้ตาย พวกเรารู้ประวัติของเธอหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง หนูไม่จำเป็นจะต้องยอมรับคำต่อว่าของใครทั้งนั้น มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย น้องเราไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ย ทำไมไอ้ภูเขามันต้องทำให้คนรอบข้างลำบากเกินขนาดนี้ด้วยวะ Fucking hell, this seems like a dramatic. มีอะไรก็ลงที่หนู จะได้จบกันสักทีไงพลูกก็เป็นเหมือนพี่ชายของพวกเขาอีกคนนะฝากดูน้องด้วยนะ ถ้าแกทำร้ายของขวัญอีก เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน ต้องทำอยู่แค่ไหนเหรอถึงจะพอใจอ่ะเรื่องเขาที่ห้องสมุด มีหนังสือนิยายอยู่เล่มหนึ่ง พี่ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมไหม เธอจะอยากได้หนังสือเล่มนั้นไปทำไม ทำไมพี่สาวถึงต้องอยากได้มันด้วย Jesus Christ, this one seems dramatic. จากนี้ I like it though. เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไป แต่เรื่องเมื่อวานอะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ มันพาลูกไปไหน ลูกไปไว้ใจคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ลูกจะรักใครก็ได้ ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ เพราะอะไร พรุ่งนี้เราจะย้ายออกไปจากที่นี่ เพราะหนูให้อภัยพี่ภูเขาใช่ไหม Oh god, oh now the families are getting involved. Jesus Christ, this gets dramatic. Okay, I like the idea of the story, this one. Looks good. มึงกำลังรักของขวัญใช่ไหม ใช่ ถ้ารักจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็น เพราะพี่จะแทนที่แกได้ตลอดเวลา คงเพราะเราโตมาด้วยกัน ทุกอย่างแม่งเลยยากแบบเนี้ยที่มันยากอะ
I kind of like this one. It looks like it's been really good. I really like that trailer. That was really good. We don't want to spoil. That was a good trailer. I'll put it up there. I'll put it with the clips actually. Vice Versa was so good though. I don't think it was better than the Vice Versa trailer, but I really enjoyed that. That'd be something I actually do want to watch though. Really quite a bit. I enjoyed that trailer. That was really good. That was really good. I just like the idea of the story there. You got like family member who died, there's a bit of controversy between the families. They've grew up, and it's just like, oof. Obviously, he was hurt because he had to lose his brother, and then it seems to be a bit there. What I really like. I think like it'd definitely be a test for his acting because I've seen him in comedy, so it'd be nice to see him like, and I've seen bits of his drama acting. But I think that'd be really, really good. The player. We're all getting like dark towards the end. It's like Knives Out. I say it's really hard to get these dramatic trailers to sell you, doing it because it's like it's got quite a bit more of a serious plot. Whereas like throw a few cute scenes in the trailer and I'm sold. Very dramatic trailer. I'm interested in what's going to be going on in the story in that one, but I don't know how to feel about the trailer. I feel like the trailer didn't really sell it that well. I'll put it in B because I'm interested in the plot. Oh, we've got a plan again? Oh, we've got Pat. Oh, we've got both of them. Nom? I can't pronounce it. I'm going to try. My dyslexia will just kill me off.
แก๊งหนึ่งในโรงเรียนที่ใครพูดถึงไม่ต้องกลัว ถ้าไอ้พวกนี้อยากให้กูทำอะไร มันจะมาบังคับโดยตรง ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎคุณก็จะหาย Get out. เหมือนอีฟ้า ตอนนี้ภารกิจของนายกับภารกิจของแบล็คลิสต์อะไรคือแบล็คลิสต์เราก็เหมือนตำรวจลับที่ทำงานในเงามืดแต่เรารับใช้แสงสว่างเพื่อนายทุกคนที่อยู่ตรงนี้ช่วยนายได้ทุกคนอย่างไฮไลท์เก่งเรื่องแกะรอยบรรทัดเก่งเรื่องวิชาการไตเติ้ลเก่งเรื่องพละกำลัง Is that Drake? เก่งเรื่องน้าวเก่งส่วนแอนดริวกล้าลุย Is that Drake I saw? นายจะกล้าเสี่ยงเพื่อพี่ฟ้าไหมล่ะ เป็นใครระวังมันน้ำเหี้ยกันอยู่แต่เกิดอะไรขึ้นกับพี่ฟ้า คนในโรงเรียนที่ต่อหน้าอยากจะเป็นเพื่อนกับมึงแต่รับหลังก็อยากฆ่ามึงให้ตายห่านั่นแหละ และแผนเหี้ยๆของมึงอะไม่มีวันทำให้มึงเจอพี่สาวมึงได้หรอก พวกแกรู้ป่ะว่าพี่ฟ้ากับพี่โจอ่ะเขาเคยเป็นแฟนกันเหรอ Look, I like this trailer. It's so dramatic. เพิ่งเปิดเรียนไม่เท่าไหร่แหกกฎกันแล้วเหรอ มึงได้สร้อยนี้มายังไงบอกเลย ใจเย็นๆนะลูกหนูรู้ว่าหนูเจอเรื่องอะไร These school students get involved in some stuff. Jesus. กูยิ่งเริ่มสงสัยว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ว่าหลังจะทำอะไรแบบเนี้ยระวังตัวหน่อยละกัน Okay, got Yoke as well. ถ้าผมบอกทุกอย่างและเธอรู้เรื่องแบ็คลิสต์เธออาจจะเป็นอันตราย Drake. Drake's my favorite. I want to make a series with Drake. My boy. I love Drake. Mate, this is fucking top tier cast. Oh, this is up there with vice versa. Okay. Blacklist, that was good. Blacklist, let's go up there. Fucking hell, we're getting intense at the top. See, I'm sorry, vice versa, but I like you, but Blacklist wins just because Drake's in it. Ooh, this is complicated my list a bit, actually. Oh, I think that's my favourite now. Ooh. Right. I think I have a new favourite. Theory of Love. Can the last two be that was a surprise turnaround. ชื่อค่ายมันฉายาโหดครบเครื่อง เดี๋ยวเรากินปิ้งย่างเสร็จใช่ไหมเราก็ไปดูหนังดีกว่า ส่วนไอ้ทูตากล้องขั้นเทพ He's a friend from Tails Faz Star, isn't he? ส่วนไอ้นี่ชื่อโบนฉายาโหดมากนิ่ง นี่มีห้องฉายหนังด้วยเหรอ ไปดูด้วยกันไหมอ่ะ ส่วนผม พี่เติร์ดคะหนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่คงให้ไม่ได้อะครับ Hey, Black. ชอบน้อง I love seeing characters I know now. Yay. Just throw Drake in, you've sold me. It's like a Drake, you just throw Drake in and win. I'm 1 over. มึง ถ้ามึงจะใจดีขนาดเนี้ยกูควรทำไงดีวะ เอาตัวมาแลกเลยดีกว่า เอาแค่ตัว That's got Sean as well. Fucking hell. Why the last like couple trailers got like the banging casts in? นิ้วดาวคณะบัญชีชวนกูไปกินข้าว กูไปก่อนนะไม่ว่างแล้วเพื่อน ขอซ้อนชาวีมึงได้ปะ no จ้ะ คันนี้เนี่ยสำหรับแฟนกูเท่านั้นเว้ย ไปนะเพื่อน Oh fuck, this one looks good as well. กูขอโทษที่รักมึง หรือกูชอบไปเตยจริงๆแล้ววะ แล้วมึงจะเอาไงต่อ กูจะจีบไปเติร์ดไปดูหนังกันไหม มีธุระอะ The timing's off. กูจะทิ้งไว้ตรงเนี้ย ฮัลโหลครับพี่อัน
จะเลิก เพื่อที่กูจะได้ไม่เสียมันไปไง I don't really want to. I feel like the trailer's going to spoil stuff. I think we're alright. ถ้ากูจะบอกว่ากูไม่ได้รักมึง God, I'm gonna have to move to the top tier again. I've got a down one. God, we've had some good trailers towards the end. ไม่อยากเจ็บอีกแล้วอ่ะ Yeah, put that one there, I think. เรื่องโง่ๆได้แล้วนะถึงยังไงวันหนึ่งกูก็ต้องรู้ตัวอยู่ดี ว่ากูอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมึง สำหรับกู มึงไม่ใช่หนัง แต่มึงคือเรื่องจริง That was good. I like that one. That was Theory of Love. I've got that one on the list. Control C, Control V. I enjoyed that one. Again, I feel like I got biased towards Cass, actually. I feel like that's really bad. I don't know. I don't know. There's some characters I know and I like it already. There's familiarity, isn't it? It's dangerous. การเตรียมสอบมหาวิทยาลัยรอบเอมิชันเห็นว่ามีหลายคนอยากเป็นนักแสดง มีไหมใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์ เรื่องแม่งก็ตั้งนานแล้วปะวะ ยังไม่เสือกจบกันไปอีกเหรอ จะเข้ามหาลัยอยู่แล้วนะเว้ย มีปัญหาอะไรกูมากปะ ก็ที่กูเชียร์มึงอ่ะเพราะมึงเพื่อนกู กูไม่นึกว่ามึงจะไปคู่แข่งกูไง มึงแม่งฝังใจจังวะ กูอยากชนะมันอะ Enemy. เฮียอะไรแล้วมองกูทำไมอะมองกูทั้งวันเลยสัตว์แล้วมึงจะทำไมอะมึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหมคะแนนมึงแค่นี้อะมึงสอบไม่ติดหรอกมึงอยากอะไรจากกูอีกสะใจมึงแล้วใช่ไหมคือกูก็อยากขอโทษอะคือถ้ากูไม่ทักมึงก่อน That got very dramatic there. มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ You guys got on the band line together, Jesus. ใช่ไหมเดี๋ยวติวๆไปแล้วก็กลับมาสี่กันเองอะ Oh, now they're friends. เบย์มิชชั่นนะเว้ยเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองภาษาจีนมันต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งความหมายอะหรือเสียงอุดมคติจ้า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  So enemies to friends, classic trope. Pan impact trope. They were never enemies. There was friends to enemies to friends. Well, I say friends, lovers. คือกูไม่ชอบอะคิดว่าเรากลับมาสนิทกันแล้วอะมึงจะคิดมากทำไมกูก็สนิทกับมึงที่สุดอยู่แล้วไงยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบอย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่นมึงก็เหมือนกันอย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่น And wait for it to go, lovers. เอาไงต่อดีอะเรื่องอะไรก็เรื่องของเราไงมึงบอกรักกูหน่อยดิ กูรักมึง Who are you, nobody? You just joined this trailer. เป็นอะไรคุยกูได้ Oh, a lot of trailers, Jesus. ต่อให้มีเวลามากีดกันใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ แต่ถ้ากีดกันด้วยโชคชะตาถ้าฉัน
2 hours nearly, and I'm ready for some food. ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เราคิดถึง Oh, is this going to be the first non-BL? โตขึ้นเยอะเลยเนี่ย Which hour are you on me? What's the girl of Geo? Oh no, not Idol Factory. No, I'm scarred. ฉันเนี่ยนับถือในความพยายามของแกจริงๆนะเว้ย Let's see if Idol Factory can win me over. แถมตอนเนี้ยเรียนจบมา แกก็ยังจะไปทำงานในบริษัทของคุณสามอีกอะวีคน่าจะได้เริ่มทำงานแล้ว เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีที่จะได้เจอคุณสาม Don't know how I feel about Idol Factory. Can they win me? ทุกคนบัมบอนมาแล้ว หม่อมบอสของเรานะ เป็นคนสวยมาก แต่ว่าไร้อารมณ์ไร้ความปราณีอำมหิตเลือดเย็น นี่พนักงานใหม่ใช่ไหม เราจะให้พนักงานใหม่คนนี้เป็นผู้ดูแลเพจ Diversity Pop ถ้าเพจไม่ได้รับความนิยมอย่างที่เสนอเรามา เราจะไล่ออก Stress. วันนี้ถ้าเราขายงานไม่ผ่าน คุณสามก็ต้องห้ามกลับเหมือนกัน คิดได้แค่นี้เองเหรอ ยังไม่ว้าว ไปคิดมาใหม่ แล้วนี่มันยังมีเรื่องไหนอีก ที่เรายังไม่รู้ไหม Actually, that quote was just still. Oh, classic Boston employee we're going with. กับไอดอลสุดที่รักของแกอะเป็นไงบ้าง Okay, this is a bit more tamer than that last trailer. Fucking hell. ข้างรักบ้าอะไรล่ะ คุณสามที่รู้จักอะใครเป็นคุณสามที่ไม่รู้จักเอาซะงั้นอะ เอาไม่ออกกำไรเนี่ยทำยังไงเนี่ย แป๊บนึง เดี๋ยวหม่อมบอสจะทำอะไรคะ ในข้อมือฉันเนี่ย 5 ล้านบาทนะ ระหว่างกำไรกับผม อันไหนงอกได้ ผมค่ะ งั้นเราต้องตัดอะไร ผม ไม่ยิ่งได้ใกล้คุณสามก็เหมือนยิ่ง Okay. Idol Factory's not lost me. I'll give them that. They've got lost me on this trailer. ที่สุดเพื่อให้ทุกคนอยู่กันเหมือนครอบครัว เรารักตัวนะ วันก็รักคุณสามมากนะคะ แต่เรามีคำถามว่ามีครอบครัวที่ไหนบ้าง ที่คนในครอบครัวได้กันเอง จำไว้นะ ถ้าคิดจะอยู่บริษัทเนี้ย ต้องเคารพกฎให้มากๆ กฎอะไรเหรอคะ กฎห้ามพนักงานในบริษัทคบกัน ผมสัญญาว่าผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ความสุขของคุณหายไป คุณเกิดนี่ใครเหรอคะ เจ้านายของเรานี่แหละ หุ้นส่วนหม่อมบอส เขาเป็นแฟนกันเหรอคะ ไม่ใช่แค่แฟนกันนะ แต่เขาเป็นคู่มั่นกันนะ What twist? สามต้องยอมรับความจริงนะ โอ้ กฎหมายของประเทศเรา ยังไม่รองรับเรื่องแบบนี้เลย ถ้าเชื่อฟังยากเหตุการณ์เลวร้ายแบบนั้นก็คงไม่เกิดขึ้น สองคงแต่งกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้หรอกค่ะว่าสองมีคนที่สองรักอยู่แล้วค่ะ ย่าอย่าบังคับให้สองไปแต่งงานกับผู้ชายคนที่ย่าเลือกให้เลยนะคะ คุณสอง Jesus Christ. ที่รักไปเพราะคนที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่ ม่อนไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ชุด Let's get dramatic. ม่อนแบบนี้ทั้งสามคนไปใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น นี่เป็นบ้าวิปริตผิดเพศไปแล้วเหรอ ไปเลิกกับมันซะ Fucking hell. เราไม่ชัดเจนเอง เราแย่เอง I don't know how the story unfolded. I want to know. Kind of sold. I like the trailer. All right, Idol Factory. I'll let you have that one. ทำไมเวลาเราอยู่ใกล้ตัวแล้ว ใจเต้นแรงแบบนี้นะ พรุ่งนี้เราก็จะรอบอกรักตัว มะรืนนี้หรือวันต่อๆไป Okay, that was what I like. That one. One was all right. Oh god, we're getting a bit heavy on the top. There we go. Right. Yeah. So that trailer was actually quite fun. So I've put it S tier, the ones I really like trailers for. A tier, they were good trailers, and they sold me. B tier was sort of like they were above average trailers. They were all right. I didn't hate them. C tier was like very, very like okay, they're average.
average. And NDT I didn't really like that much at all, if any redeeming qualities about the trailer. So that is what I'm going with that list. And it's going left to right. So my favourite's on the left. So Blacklist is one, and I think Blacklist is the one I'm going to choose. It's called There's Theory of Love, and then vice versa. I really enjoyed all of them. Yeah, no. Pretty happy with that list. I don't know. That was fun. I didn't really talk about the trailers. I got a bit tired towards the end, I got to admit. But no, there was some good trailers in there. Like I say, I'm not judging the shows. The ones in C and D tier doesn't necessarily mean the bad shows. It's just from the trailer that it didn't sold me, if you know what I mean. So, whether it was just very average trailers, or I just didn't get the trailer. So it could be many factors, but the S tier trailers got my attention, and they're the ones I'm most interested in. So yeah, I pick Blacklist. I will put the rest up to poll for you guys to pick. After this video, I'll probably leave the video up for a bit, then I'll put the poll up. Yeah, it might influence your guys' choices, knowing what I sort of like to watch trailer. But yeah, guys, hope you enjoyed, and yeah, see you next.